предложить вале хьалха хьоьга ала аьлла, дуьхьал волуш хӀума дац аьлла, ткъа хӀинца дуьйцург хӀун ду ахь? Цига вахийта. Накъост билгалваьлча хӀун ду ахь дуьйцург? Хьалха хӀун ду ахь? Шен не знаю, короче, шегахь хьахийна дагадогӀу шен, но конкретно мы с тобой не обсуждали этот вопрос. Да хӀун ду аьлча, и документаш дуй отписать деш, завод юй, на имя завода отписать дина болу. А цига сельхозтехника. Завод, дин, аси. Фирза улица. Фирза, шалари дахьийна, аси. Цо, видимо, завод аьлла дуй. Ахтан Фирза улица чу йогӀуш ю, цига дахьийна чу. Иза цига единственный виду, а так. Фирза улица, аса аьлла цига, министерство, цхьа Фирза улица вуьйцуш назначение чекхдаккха аьлла. Документ, министр Султан Луисович Макашев, Фирза улица, он в командировке, его. Хьо ма тоьхна вега, юсия? Вахаг Юси, Хьамид, ну. Вай дукха дийцира, кхаа шерашкахь догӀна, хӀокху дуьххьара догӀна, 30-гӀа ю августехь, 31-гӀа шарахь. Эцу меттехь дӀайолийра оха митинг догӀна. Эцу тӀехь. И дӀайолийча догӀна, хьалхарчу догӀна, миноташкахь дуьйна оха аьлла дара, нохчийн къомо шен маршо ларъялахь, къовса деза. Вайн дина дика догӀна, цунах Дела а догӀна, вайх доккхош. Иштта догӀна дакъа дахьеш лелаш хӀумаш ду. И ду вайн тӀеоьцниг. Массаза бехара вай. 91-гӀа шера догӀна, 8-гӀа ноябрехь дуьйна. Если там нет подводных течений, я бы это объяснил. Подводных течений. ХӀума алам ца волу. Юс. Юс, газета хьо да. Хьажа сидахь ду. Хьан долуш долча хьарон ца газета дадо деш, дадо деш. В течение двух часов, полтора часа. А? Если вышли, А? Хьан гойтур ю? Вообще будущее, будущее. Ши дош ма олу? Ши дош, вала Дала аьтту бойла. Дала аьтту бойла. Кхо дош. А вукхаьрга дона, а бахьана шиттош дона, позицешка бохуш юха дона, садаӀа боьлхуш, сменашка боьлхуш дона. Цхьана дена бохуш, лелаш болчаьрга тӀемалошка, уьш тӀемалой бац цаьрга дӀа аьлла. Уьш тӀемалой бац. Уьш моттаргӀанаш лелаш нах бу. Шаьш бахьа тӀом бен ца бахьа, тхо тӀом беш бац аьлла, ши юьстах нах ма хьийза. Цара цхьа хӀума теша а дой дона, уьш дӀахӀиттабо уьш дона. Бахьана карадо, бовди карадо. Бахьанаш шорта карор ду дуьнен. И ду тхо ма дац. ХӀара цхьа ДӀа хечха меттор ду аьлла дора, хуур ду-кх, дог дуьрр дац. Суна цхьа хӀума хаьа, Нохчийкъа маьрша хир ду, я важа дерг. Цунна хӀума мах лур бу ас маршалла, и Далла, и Делан карахь. Амин. Вай маьрша, сица маьрша долу ду. Я арестовали сюда, документы. Давай, хоть бы чисто, а? Спасибо. Арестован, задержан. На линии фронта с документами. Сам вернулся обратно, хьедик вот, машина у меня сломанная. Суна лаьчи дехьа, сейчас без номеров машина. Суна лаьчи дехьа, сейчас. Сан юха цигара кхуза хьавар, чтобы не лезть в блиндажи, потому что там под обстрелом. Дара дол, сайдар илес, хьавогӀур са, с намерением. Я там остановился. Так, я, ребята, выписал, ашяди, чтобы общаться, заявил о потере паспорта. Требовал была, я кому надо. Шайн дело, паспорт, ДНР, справку, заявил о потере паспорта, чтобы они... Ой, я написал. Магомадов Ибрахим заявил о потере, утрате паспорта. Ты хочешь переходить три горы? Вот А уполномоченный, я... Что, глава, ну, милиция работает. Конечно. Полностью, а? Ну, начальник милиции. Что есть? Да, а что ты думаешь? Вот один. Ну, не должен меня... Всё, что есть, он сам забрал. Юси худ веден, да, вен хай? Юси, пускай. А вот полицейский. Мои бланки, мои бланки, ключи от райкома партии. Всё, что есть, я забрал, чтобы там это положил в свою машину. Шембер хана лалай диада. Там, ребята, выписал. Ас амала сан заявить дой дой, мегер дуй? А там сказали, он, я как ему, удобно. Арби, а ты видишь? А видишь, а видишь, да, а видишь. Короче, да, да, а видишь. Ка дешера. Ка дешера бин бо бо терам шер. Там да бин о то. Так что сой здесь. Ща. Глава администрации района. Гаваш хавуш вари. Тем более. Просто цхьаболчу вайна тешбехь. Зео. Ива? Вода вошушин бо. Вода, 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 да, но всё равно ещё. Правильно, Эрстан жаш ма вуй. Куда юхин, да, и. Ах, суйга документ читаре, да, его нельзя там. А то диш, ты что, дик. Документ. А сайн, а со сай сари, да. Мечани сечи, сай кара дистик, са дистик, дек. Камил. А, пой, да, да, да. Давай. Последний поезд, она, штурме Москвы. Последний. Да, вот. До 12-го продержаться. Пачхьалкх герз дохку бакъо ю бохуш, цхьа хӀума ду наха дуьйцуш, бакъ дуй те? Хьалхе йохкиг дела. Мала, мала. Сан Асан, ваша ву? Ву. Турция дӀавахана. Дела, париж дӀавахана ба и. Эй, ша жахарца ала гӀур вац бохуш вара хьуна? Направо. Максим, вай хьала вай, гӀуллакх галдолуш, цигара радиостанция висар гӀуре хетар суна. Не, гӀуллакхана вай, ма вуй. Кхузахь хетар, цигара хетар, бе ма дац. Ва, курчу душ. А, а. Кайна кёна, чё? ВахӀийтина ма вуй зена? Шийла чу бен. Мо, дӀалуьй. ДӀалуьй. Газет шу ду? Газет сан, хьалволчу, хьада сан. Ас дӀадоьхчу, хьала. ДӀадоьхчу. ДӀадоьхчу. Хьала сан, хьехар. Алло, хьехар. Хьехар. О, а то эс халуш вай вацар. А то рескоман халуш вай вацар, а? А то рескоман халуш вай вацар. Гила жо вай вацар. Ой.